Up. Hey. Mantap. Nah, awak kini ke Sinan di bawah Bukit Rimbo Manduang, tampe nyak Menan Kapuli atau nyak Anggui. Kata itu ini ambo guru, amo ingin meraja. Umur 8 tahun ambo meraja ini di Rimbo Manduang, di kaki Bukit Malintang. Adalah ambo sesuatu no meraja kini ambo. Jadi nya ambo ko untuk magian seluruh kepandai meliau. Nampak tamu bagalui secara lak cakap tuo tu nang beliau aja. Nang kedua no dan beliau aja yolah bercapek kaki paringan tangan. Rupono capek kaki ndak boleh menaruang. Ringan tangan ndak boleh memecah. Menolong sesama awak, menolong orang banyak awak. Niat ambo baraja untuk mempakambang. Kok matinya ambo lah menurunan ke nan patut jo mungkin ke anak-anak kemanakan. Ndak bapilih, indak basibak. Sia saja boleh baraja. Tapi baraja ikhlas karena Allah Ta'ala. Jadi sesudah itu ambo baraja beliau, alhamdulillah sampai tamat. Beliau agen ijazah kewak nan dari beliau. Satu ambo ingin menambah ilmu baraja lambo bela diri ke danyak Datuk Puncak Alam di Tumandi. Banamu Galui Batu Mandi. Galui Batu Mandi jo beliau ambo. Ya maklulah ambo orang bangsat, orang ndak punya, orang ndak mempunyai, betul lah, indak berpitih. Untuk kabar aja ambo mencari keapi, ambo jua dahulu, dapat pitih, pai baguru, ibalian santu guru, ibalian timbakau guru, ibali minyak, ibali lampu, katu barajo jonya Puncak Alam, katu baraja jonya Puncak Alam. Salah satu no ambo lah nan nak buah liau, nan bisa mempakambang Galui Batu Mandi. Alhamdulillah kata itu ambo lah bakarajo Bukit Tinggi. Sekali mulai hari ambo datang pulang ke pondok ini Puncak Alam. Ambo bawalah segala seketik perbakalan untuk beliau. Dari pasar setelah itu beliau aja wa Galui Batu Mandi, bangko ikoko sabanano Galui Batu Mandi ko namono Galui Harimau. Jadi namanya Galui Batu Mandi. Setelah itu lalamu ambo baraja. Tu beliau menyuruh ambo buka baju. Sudah buka baju, japui air, siram sasaran. Kita buka sabaleh biko main. Main buka sabaleh, lah mainnya beliau. Rasu awak tu, Allah rasu mainnya beliau. Tahu-tahu, lah lama main. Ancak main, lain mandaki, lain nama nurun, lain nang katana, lain nama layok, lain nama layang. Tibolah kaki beliau di dadu awak, katutun awak tertilantang, beliau tun mahambu awak, kaki awak tibo di dadu beliau tertilantang. Tu. Sesudah main, lalamu main, baranti oleh main, salam-salam, Rasulullah mencari kacau. Macam lihat lah dah doang. Anan bakasan di dado. Rupono cakak harimau. Caliak sasaran pagi. Yo lambang cacak harimau. Lambang. Tu. Sesudah itu lalamu. Nanawang boleh merantau. Nanti pakambang si Galui Batu Mandi Kodiang. Merantau lah kat itu Kabonjo. Ketubujang. Alhamdulillah lalamu sinan bamimpiak le meninggal. Aris Nayan. Meninggal le sinan hari ba'a kita pulang. Pai langsung kian iyo meninggal beliau. Alhamdulillah pai ke kubur beliau meminta kepada Allah SWT lapang beliau di kubur ilang habis antara beliau lapis sak kubur ndak
langsung kita talian kamu saji. Setun lah sudah itu tu ingin dua baraja pailah tadanga apa nyanyi di situ buat maja nyak datuk nyak abih datuk balabih nyak abih du orang kan tiang banyak lu orang ken baraja rupono sinan Kan tu tiang kawin kayaknya. yo Mak, orang koto tu rupono galui do sile indak galui indak sile tarikat namono. Nampokok kalau sile tarikat awak orang sambayang kapiat-kapiat no banyak penuntun tak boleh harus kita menolong sesama awak. Alhamdulillah dapat dia awak sile tarikat tu bisa lo magiang kurang. Bisa lo lah magiang kurang mampak kambang. Alas-alas saya itu ingin jo baraja lo nyak datuk puncak nyak datuk nyak sate namono nyak sate nyak paduintan di Sonsang katutu orang banyak baraja adeng katutu orang rami siko wadem baraja kiliau baliau ndak muah maja wa angkoli lah baraja jo tu puncak alam amak lah baraja jo deli lah labiah dari cukui nyak nan ada niu ka baraja kenyek singkek dia minta oleh kenyek kok kurang ambo minta tambah kenyek tumahnya tarimo ambo jadi nak muridnya ada awak gigih bantu tu ibalilah syarat dibawa ke rumah beliau orang sarang rami dia suruhlah anak murid beliau main keluar jarak pada pondok beliau sinalah kita baca cerita beliau namono Silek Kumango di Intan Silek Kumango. Alhamdulillah masuk kalam garigi putarang tu di ketua ado lo wartawan wali kota tentu ado pak wartawan ado iko sinan lain cara nama ko alhamdulillah lalamu sinan ado di guru sinan untuk palinci anak-anak aminyak ko langko bajarang kuali sekadang ko bangean atu bacahan ke kuali tu bahuruyan kapaya paja bahuruyan baca mentum buruyan dadang nak taca buruyan yo gari mengaca minyak sebut mengalagak jadilah tibolo baanyo orang sinan Pak Menan ni baca rono ni Pak Menan yo gari yang bono habis tangan nambur ko ko minyak mengalagak ada telok do cuba lah rami alhamdulillah yo ko cubonyo ayo tolong tambah pino kulen sengal langgam baju ba acaro meminta kepada Allah Subhanahu wa taala nanangi kulit dingin lawan no api ai lawan no iko alhamdulillah mangko caro no angin tambah api ban namang ke dalam tangan kedua no kalau kuali mengalaga ai kan minyak kadang lah selesai yurui minyak orang tu menggigi mencali durang baca tacah tu tacah ajak babanaman babu tangan katuitu mentak kepada Allah nanangi ko lidingin ko lilali na dingin nanangi tu ko lilali no mangkondak babo kak sasaran orang yang punya sasaran kurang bapiti siapa masuk pakaian babalian syarat-syarat tak do. Kalau dia awak ada syarat. Barar jarang kenyanggut kini kasonzang kasasan sasaran ko harus bersyarat syarat nampak. Tapi kalau baraja jawab ko naninduk non kebaja dulu. Setaralah cakap tuo. Lah salah saya mendua lah salah tak iko lah timbang tarimu ako ko nang kiwajo bagi lo kena ampulok ko untuk dunia untuk akhirat sinan lah balape-lape sinan babaco kena muri kinyo kita ko lape-lape ko lai nanta singguang kanaya nanta gisi turun isang ajo di guru kena muri aku minta rela dengan maaf kena muri nana muri bantu lo nya
Kami salamunya aja, alhamdulillah, dan kami minta rela dengan maaf lekinya. Tapi kami kamanyambuangnya. Kamanyambuang jo kagalui batu mandi. Ancak, tambah kue. Nan cilik ko ndak mencari lawan, mencari kawan. Ada undang-undang, undang-undangnya. Undang-undang no. Kok diri dari rumah, kok titiak dari langit. Kadiri awak, tasasak padang kampang, tatumbuk ruih kabuku, ndak dapat menggabai lagi. Asinan baru awak membalik. Aspada awak, meminta kepada Allah. Baca iko. 5 orang 5 awak. Sia orang sia awak. Ambillah tanah, pijaklah tanah, bersatu aja tanah. Baru kita main. Main awak je orang, hati-hati. Kalau kita main badakuan, tak boleh jari terkembang. Kalau tiba 5 orang, berdua dah. Tiba siko, patah. Tiba siko, patah. Tiba siko, berminum ni bareh. Jadi nyek dan ko, antah 5 dia beraja, dia tak tahu. Sebut lelurang tubuh. Sebut dia, berguru ka bonjo, suluak di bonjo, kok sinan dapet, kamu dah tahu. Itulah sejarah dari nyek dia. Jadi nanam berajaki nyek tu, turun dari nyek ke cucu. Pusako, nantak lakang dipanih, nantak lapuk di hujan. Itu nanti dari nyek ambo. Alhamdulillah, sampai kini ambo dari tahun sekian, umur 25 tahun, sampai kini lah 67 masih majayo. Nak muri ambo Allah bercucu. Nak muri Allah bercucu. Dan ambo Allah berpiwi. Alhamdulillah. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Kalau ada anak kamanakan kita nan kabar capek kaki dan kabar ringan tangan, capek kaki ndak manaruang dengan tangan nak macah, bawalah ke pondoknya Anggui di Sonsang Titasari. Yajan galui kita pakambang untuk anak kamanakan kita. Ambo kini kok ingin mempakambang. Tak ingin mematian, ingin mempakambang. Kok dapat, tak ada ambo isu alih, di pakambang tu dan nak kamanakan kita. Itu pasan dari ambo ke anak kamanakan atau ke cucu. Sebalik itu, nan kita ko dari duit kan kamati. Nang ke bawa mati. Aku ada hadis mengatakan fil dunia wal akhirah. Carilah di dunia jalan ke akhirat. Aku nang ke cari tolong menolong. Carilah amal di dunia. Dunia aku kan titihan untuk kita. Mengaji kita sekecil. Kikaji nanti go. Nanti go. Nan untuk Allah. Nan untuk tanah. Nan untuk kita. Untuk Allah ruh mempunyai. Ruh beliau mempunyai. Batumpang ke jasad kita. Jasad kita ruh kalau lapai lah japui no diorang punya. Dan jasad tanah kembali ke tanah. Dan untuk kita ko amal. Banyaklah amal di atas dunia. Kaji lo na nampak. Mana nampak? Kaji na nampak. Dari mawa ke kamawa, siawa dan sedang di mawa. Harus kita kaji. Mantap nih. Mantap. Kau patah lo. Kau masuk. Jalan tiganya. Jalan tiganya. Mantap. Kau kaki. Naik kaki. Mantap. Aja. Lang. Ya. Sip. Belang kaki. Mantap.
Mantap. Oke. Siap. Itu tadi berapa tangkoan dari Inyo Anggui. Mantap. Malam yang ambil pekalang, siang yang ambil pedungke. Semoga beliau tetap panjang umur, sehat selalu, bisa Memperkembang. memperkembang silat tradisi Minangkabau iko. Ya. Semangat yang Alhamdulillah. muda-muda.